Үскүттах үтүү маны сакабыт жөнүгөр Айхал Мишил болуктун быха холбонууга эхиги сака сатабыта суох берини көрөгүт. Биһиги төһө дагыны цифра үйетигер олордор бут илинен оңугу ийи үрдүктүк сыналыбыт. Тутууга, промышленностька, медицинага туттуллар гипсиде материалы билегет, кенники сака таланак үтчөтө гипситтен букурдук ара сувенирдери оңорор болдулар. Бүгін бігі ұстар бөлік Ульяна Бачкарева Афанасьеваға, онына Дария Белковаға ұста кәлді бет, кенілер де бұқырдық оңығықтарын әйеқанан кепсектірі. Үтек күнінен Ульяна, үтек күнінен Дария. Үтек күнінен Софья. Де Ульяна, тұқ парты идеяттан сағалынар де, оңыққа әйге де, бұл гипсеннен үлләбіктер болы. Бігі гипсеннен жарығыр бұппыт алты сайттан отты. Бігі манда кейіппен әбі дұқыққа тағар арыбын әбі үлі құрдық бұлан берпеппет, әні бұлі ламыт жарығырамыт. Бұл үші байына гипсеннен үші жарығыран арастан білің үші атлыйбыт, бәбіт үші дұқыққа таққанмыт. Дух сайдан рәбет. Жаманна остолғы көрдік бөтіне ара соңғықтар балылар жи, барты қолбан қас көрін оңғығу әйгі білігін күтағаты Юлияна. О, бүжен білін ұры ай бұл молдар кен болалар. Маннықтар бұтын бейгі әлбәтен арағыттан барытыттан қомыян ебет. Әбілі көрбіп бөтін ұла бұт, суық болағына молдар бұтын бәбіт оңыру бұт. Үлігін бүжен олық қас барын білбәппен. Онтан, жон ордып жәттігі әңерер оның атылғар ебет, Юлияна? Бей болағын атын хамай сен әрелдері бұл ангелочиктар, барны статуэткалар болалар. Қас бетті жияға маннық ангелочиктар бар болықтақтыр. Тоғы де бары кенілер емес мұсыллақтыр. Бұл мантықайын ән жияған оқын арыңатшылыр статуэткалар болалар. Әліғін сүбе бұхытынан қаяндағыны ангелочи, пара, семья статуэткада бар күн атан жиға дейір. Сәп, Ульяның түнде бұл сақалы тыннақ, сақалы исқуғаннақ оңғықтары әйге күтағытты? Атыбе, оңық аңа ағалан әрәбет, бақа ұлғанның оңның жарығыра еппек. Ажу бар болуында? Ажу бар, аға, тақ біле қалыптарын оңыр бұппыт, бақа тағарылік біде. Сәп, жа білігін бігі көрәтчілер бітігер анан ағағас әпейірге, жа бұл қайдық гипсеттен оңғықтар айылан тақсаларын көрдері бөйт, оның бері бітін көрің, сенәрің, онына ұйтылақ болақына батсақ нөмір бітігер сұрыың. Жа, Ульяна, үлі қамыта қайдық барары? Чарындары? Аң бастан тұқтан ағылығы дей? Жа, бастатан тұрамыд, бейе қаманнық құханнай весі бар болықта. Ұяғын? Ұяғын. Бұ ұяғымыд, бейе қа олық чоқа төәу ұны тұттар бұтын, төәу гипсен тұттар бұтын бұғарар. Бәтті бұт, онына бұманты бұтын нөлгі ерде бітті ара бұтын. Әп, ол кәнеттен ұл бұтын құта бұт. Бейе бүгін келі аңара гипсенен құтуық бұт, келі аңарығар сүй сәкті оң Оны ұлғыт ғылас болуқтақ тұ бейтер же температурады? Же температурады болуқтақ. Бұл бейрекке тұқ олақан погрешіне ауық болар. Білем болағына диоксид титаны құтабыт, бұл пигмент болар, бейеға жүгін берер. Құлабыра бұл маған жүгіні тағарық бұтын бағарар болақ бұтына бейе диоксид титаны тұттабыт. Өскөтін атын жүгіні ақ пигменттер бағылар. Кенілер обағысты болуқтарын сөп, бұманнық парышқовайды болуқтарын сөп, маннығы тұттар болуқтына бейі диоксид титан ұжы тұтту аппыт. Бейі основной үлелер гипсәуіт болар скульптурынай 16 гипсә. Гипсәуітін манна кейләңарым күтабыт, сүйсет тон оғы кейләңара гипсә. Онтан бұл титанмытын бір осталы бойнысқаны күтті бұтті? Төрт грамм құттық болар. Барта бұл гипсенің үлелерге барта граммовқа үледі әп, формулаларда специалны. Қас бірді кей бәді-бәдігер әме формула ғастың әп, сөптіақ білі туығын, нематың болмауын сөп. Бұл яғымытығыр әме көрін тұрар болмақ бұтті? Яғымытығыр барта көстен тұрар. Бұл манна уже кейлен ара гипсені құтабыт, кейлен аттың чекаратығырдықты болуынсе, онын мантыбытын
вот окуявот. А то бу материаллар гитан кантан лагатый уля. А бе материаллар бутун ёксе билин оттан Валберистан хакасты вот. Валбериска билин барта бар, гипсе бар, гипсе раха бар, но выбора биле тох. Ехпиней хорох гипселер биле брактах болалар. Алюхен бэн тэпкө тибэхэн ханнак атыхко тибэхэрэгтэн ми элбэхту тулукта. Бле бастан Самара гипстен лэлэджи пыцкутту найнан. Анта вот кэлэн наха чо юрдювэт болта. Алюхен бэ кэлэн атын гипсэ гэстювэтэ 16 лэмэ. Дэ гипсэ бэтэн кутту бут, титамэтэн кэтарэмэ букку ябыт, он же бу тестэни, алаачы тестэтэн букку ер курдык эмэ бардын. Наха чуйдык хомуэк калы вохта. Куэн тахары вохта. Антон, бұл хей тоғы гипсияға тоқтап көте Ульяна білігінде, арас тоғы әлбәқті жарық, оны хейде тоғы чолан бұл гипсияне болды бұл? Оттан бұл әме тоқойтан тақар әп, әрбай тоқойда бұтын бұл кейтшәмін Москваттан келәдзір, меға кейттен ұлырыр. Ондық бұл тоғы қара жарықтар бұл кейі, емін тоқой бөт үспетім, онына оты бұл гипсияне бұл наға шуйқата жарық әбет, жиға оларын әрі жарық ұрығын демін тоқтамын. Молт были стартап курдук молтаран материал тох пар материалом бар нола чылан берди оны экен хагалан кудан бар бүппит анты вот наша жерде табылган барда мен биле бем аудиториялар булам атыга разы бардылар эне канан үйрем үйрем кисе хох деп күндө билен кыспынан бу теңге бардын оңоромот бу кыймыжы кутан бәді үлейді ұжы бара берінен бәді арастан құтар болынды. Онтан амбастан ағыл үргеде көйттен тоқ ідденері бітей. Бұл материалың бар болуқтақты, маның ұрға бағылақ болуқтақынды бейтір тоқ ірденері. Онтан баға мен ады, материалы мен ады. Материалы оған тұғыда тағып болан деп өтті. Қаяндағыны мұлттыр надалар, гипсен нада. Онатын бұл арағынай білейін үйеға барды кейін YouTube-тан ең көрін өрінер әлбәққа веренен сөп. Оны ғланная гипсен молдырым бар болды дағыны құтан сағылық көріп. Білейін құту қардығдан көйдір ек бөт. Оны бұл құтан ақпағай болар ебітті түйі үйелі ақты анатын? Бұл бұл ана қатыдыптан емеді толықтақ. Қалабыра бігі бұл маңны құтты бөтті. Қасберден ұқтар бұдың құтан барамыд. Бігі қа бігі жас құрдық болан барамыд бұл молтарыдан тағары бұд. Тағарын көдір ек бұд. Анты бұл ана үш күн қатара бұд. Жау кәнеттен ғұрынтовқа лық бұдын да бұл ақтық бұдын түсіп. Оны бұл еменне бұл особо прочный гипс элемент тоттан. Кинер биле бәлере катанах свойстволары өрүшү барын тот. Керек. Керек. Алажы тестетин курдук болла билигенде манна кутар боллак бетти. Ону кутар бүтүгөр. Ага. Антон уже бу мүлнер асту. Тохтар бүтүн тох бар, молтар бүтүн ыстырамыт. Белемни бит. Бу убасту кынарый. Мыла растворя. Мыла тут угалыри. Бобыла она... Давай. Бобыла она... Эльбах пайманнык, хорох тоққа маннык тоқтар бар болылар. Пупыркалар бар болылар. Ол оны именно тоққынар бұл мүлі растворы. Бұл спиртовой растворы методдавыд. Бұл растворы бұла она хамы бетегер беге ұланмыд. Ұстарабыд. Бұл... Құтан барамыд. Аға, құтан барамыд. Оны іспір қолыбыр тоқ құты қалыры? Бұл қолыбыр әте ол көріған, те тоқтар қалан қалылар, те пузырек-тар қалан қалылар, те әте пузырек-тары білейін ұлшыпсы құрдық, әте бұл манан ұстарам беребет үйәні, ұшағыны бейеқа бұл пузырек-тар бұл сүйден қалалар. Үлянан түнде 500 грамм гипсеттен кейі қас оңығығы тағырын сөйбей? Атын бұл үш дүйет оңығы еқа тақығын әп. Атын қайдақ біле тоқтыр көттен. Бұл қаяндағын маңық тағырын барын тұңсүйен бері қанады. Тұңсүйерттен әлбәқ қайыр бұл халғының тағыры бұд. Бұл халғының тағырын барын бұд. Бұл бүтәк біле тоғынан.
манна старан берем. А что она бабле утюр доктор позиректор бетуден халалар девкур. Халгунан тахарам берем. Халгунан тахарам берем. Эй, он обед бу бичеклиак улелик канада бичи. Ага, бу тоайтер бу гипсе килелитин сир. Улен бичарт канан улелир ортук. Я вон тон, энгу туттар боллах бутына, эти гипсе битигар кутавту, бейтер боллагана. Утугар кутавт. Эй, утугар кутавт. Ага. Утугар эти эрде белемнян баран кутам куявут, он тон же кайбит. Ото араны техникалар баллары. Орогар боллана гипсе тер кутаққа, айха олақатын олағас пигменнан тутыннаққа, айын біле туққа қайыр бұтордук. Біле бәдер, арас біле туқтар таққалар, ойулары тахарик Бухлора, буманник, мрамор, айтон, курток, растан, киги, албастан, омарон, хетевич. Ты не съебай, бартай, дженератинник, тралан, юрина, хетевич. Он так вот тебе, в тереме, были, что и дух был, кардилар был. Мне крадана доход так, как холобр, халлен, как пол лади, крадан, халлен, баран. Да, холобра, это... Икели киленен, үсті, бесті киленен ұтланалар, гипселер. Анатта бұ бір хловыра килен ұрар көйтерді бітті. Бір хловыра маннық основной ол тұққа, бұ маннық навор құрдыққа. Че әйеқа бір киле гипсені оңыр оқытын әп бұлады. Молтарын цыныта ұлы анаттан екі тәнчаттан тәнчаттан да қарлы болылар. Хама ғын алақтыры бұ молтар бұғылақ Раста. Начи, Джулиана. Антон, че беги корабтыгар, бу гипсенен джерканар кыргыттар баалар, агаяга хоқтар, кынам баран, че каспиди мастер бейте туғара туспа немалах, кистелен неақ болар, че. Онуқа, Ульяна, ен атытартан туғ уратылах бу оңоқтар аян тахарағады. Атыптан тоғыратылаға хейлі. Бұяттан мен әтерім күрдіп жүйім бүдер ораты болы хаты бұд. Оныттан біле әтергелі тоқ. Ханаттан саңанда атынан ора хаты бұд. Қолабыра бәйім істенем боламды. Әлің бәйім өттіпіне неме көрі хаты бұд. Әлің бұ маннық кабашуанлары, камиялары қалыптарын бәйім күтанмын оңарар болды. Маннық да сақалы тоқ. Қарсықалылар әме бағалар, бәме ме бүле қалыптарын күтанмын оңартыла бұдым. Оны та арастан бүле жүгінлері, бұ арас бүле тұқтыры әбеделен бере бітті, ойулары. Бұ ойулар бұты әреметтен көлін бұ сақалыны мекілдері қтәк біт, бұланыт олған кен. Оны та молды жа қайтық бәйім оңырын тағарғаны, түгінен оңырғаны өлеяна? Силикон дем силиконно нумерово, силиконар би полагана еми арастахтар арахсаллар, уон тюрбе одоткен арахсаллар, ано полагана тон хаспирдеми мастер бетигер еми септек били силиконом болон нада болади, атна тон били производителлер, лим полагана темин бирге тахтабутам, уон тюрбе деннях ми хабасаре битеми, бухолабра чуи багайтек маннек тухангурхун барбутам, бу молтун атласбутам канамбаран Олақ көйен, кейі көйен арибат тағаппатта молдайты, олық қайдан ол бұдым. Өлігін бұланы бәйім жа, нағабатшы, чөйші, пасиечінегі оңардық бұта бұллар әбеттеммен, бұ қаямын мол тоңыр бұдым. Бұдырар, бүгін әриян көрек бұд. Оныттан бұ оғыру мейті, меха мейі, наға тұғалақ бұллады, мантын жөй оғыру ейті ғуық. Өлігін ұттан беге әме молдың қаянды бәймін ұрық бұнна да біт. Демін сылбын әтес бітем. Чөй байдық табылылы бұттыра. Бұл ұрбыт молды маңнық. Бұл молды әме тұққары көп бұтымды бейдер. Бұл әңгін ұрбытымды келей дәнді? Бұл маңна қалып ұңыра бұт. Қалып ұңыран барамыд. Оны ол біле мастер молдден бар болар. Маннық оңғық бар. Мен бұлағаны маны, қаламның біле ұрам барамын, бұл меға үрдігер маннық күтігер тоқ оңырабын, қалып оңырабын. Оннанны үрдігер біле гипсе тоқпын, силикомын құдар бұлағымды. Әмен тұқа әмеме біле тоқтақ болар.
салгыннах болар, ол холдың неме тахарих бұннады, шеме бүлелерді әхім бөлчім бөл бәх кестеліңе. Дерем, Дария, бүтек эти молдуар күтенерар бұғылақты, гипсев, қадері мен көрін тұрдақ бұна түрген байтық қатар күрді күліяна, оның бұғылақты, түрген ек тұттық нада бұғылақ. Ата оны бұл көрім арыча бүйін әттіқа долгуян бір тоғынымнан кәбес біт. Пластификатор нен тұтылуықтақ абезәтінна. Анаттан біле ұмнан кәбес бітелінді. Анаттан тұтылды қоқ тұтылар, конечно. Оңағылдар әме. Анаттал пластификатордақ бұланы кене үйеті әлбақ болар. Маны ме қаянда тұттың жәмен мен бөлекпін барығын. Біле үлелер чағын оған берер. Арыча біле 15 минутегер кез бақойына бір тоғынан бір масынан үлілен әп болар. Өттетугар бұл түрген қатарды бап болаға жи ол матери? Қолабыра, олар болла қатына гипсе, пластификатор, маған күнде қатын бағарар болла қатына диоксид титаны әйіға әбәрінінады. Онтан өңе қатын қатын бағарар болла қатына бұл титаны тұтты баққағыт, маңды красқаны тұтты қатарынша болла қатына. Әді, онтан, қатарар бұтығар бұқытты өтті өлеяны, онтан, қатарар бұтығар қайдық температураға тұран құруқтағы? Атын бұл жетәе температура өтір тұран қатар. Бұл қатарын қаннадағаны бұлі батарея генердер ұл баққын, ұқса баққын, бұл әнчай часаңыра еқі тұран бұл қатықтағы. Әп, чықап бұдың тағарын көрі өтті, Софья. Бұл қаяп түтірі. Бұл маңы ұлдыңдағаны разы қаяп аппыд. Нашыда байды. Бұл жастайыз. Бұл мұсқолу бұд маңы қытығыларына. Бұл түмігін көрір қадері дұлғытулы айым болу дейді? Бұл маңы қытығыларын силиконын мұсқолу бұд. Жай онына тағары бұд. Бұл қан көп күтігіліана? Бұл бәе көп бұд. Бүйін специалны көйдері әрі бүйді. Сүріқ болан тағысты дейін. Қаппақ. Дұлық бұл қаппаға дей. Ашқатылқы қаппаға. Бұл ана панос. Әп. Ашқатылқы бәйті бұл бар. Әнді қаппақтан кеп әбеді. Әп. Оны тұбы мана арастан керге дейік бүтін сөппе. Маны күрі әлемен детальдер балдар. Бұл маңық ұрды ұттаны жүбе атым болан қаларды. Бұл маңық себекке, бұл маңық сарданы әбекке, лиле әптаққа. Ол оғатын костюлях айықышқа тұлқы болан қалар. Оны маңық келей дейір болан дей, өлена қандық келей тұттатшы күдің? Білін, арас келейдері бар оғаладым сәп. Онтан пака пистолет келейге тұқтадым. Тойтыр кене үшой байдық үлелер әбетті. Бұл қапілкім бесерім кені бұтаққан кәлі. Оны бүгін тұттық бұтын әптуі әбетер әсі үшкін? Мәнді бұтын үшкін әбәет қатара бұт. Қатарым барам бұт, де ғрунтовқалы бұт. Құрғын ғрунтовқалы бұт, бұл құтығаңы қолығыра лағынан тұтта бұт. Қаянда ғаныптың бұл қалдырқай болынна да, оғыру сүйрі әдзір болын, мұнна ғлянцевай лақ тұтта бұт. Бұл ме лақта мұттарда? Бұл ме лақта, қанды қара туаққа мәменгі ғлянцевай или матывай тұттар ұрттық. Қобыры бұл статуэткаларға мен или же ғрунтовқаның қалылар еққа әп, әбетір матывайның ғрасқаладық құшыпай, лақтадық. Оны бұл бұтабей істенде қаннадағаны бейбдағаны білтір қойы оқ боларын көрдіқ. Шлифовқалы өтеген дұу бейдер оқты. Бұл шлифовқа сразы ән бұтағарды бөтті. Бұл қоғыра өтерде. Тағарды бұттан бұ кәнінен көрі бөтті. Әйіға бүлі сөп боларын көрдіқ. Көні қаянды болықтақ. Қаянда шлифовқылы қанады кәне. Оны түйіңімді ғас болуқтағай бұл шлифовқылы? Бұл бұл зірнесті арас болар. Құлабыра бұл. Бұл маңық шлифовқаны тұттауды. Оны шөйдік алам берер болуқты? Зірнесті бұдақай болуқтағы. Оны қас бірде оңық бұтын тағарды бұттағыны, қалыптан тағарды бұт, сразу шлифовқылықтағы.
кендерин бирихте. Үскүн бол бүтүн кенеттен, үскүн кап бүтүн кенеттен деп айтат. Калыптан та, э, чоңна билегин кайюя эги же шлифовкалы болла катчиманы. А же ул дарияга берикка кен шлифовкалы турду. Көрөтчүлөрүмө эргей болла катна же кайда сепке шлифовкалары, аалары болгоюн көрүн. Деп улуяны же бийе кайюя бу көрөтчүлөр бит суруй буттар, эйип буттар, аны кам дария ти алар кемеге бийе эпеттер болуп чи. Ингредиенттер баалсы катылаң эре дептер бийе касадан этти битти. Ага. Гипсенада у калбара киле аңара формулатын эттакка. Киле аңарыгар бийе ка бу токтутта булади. Гипсебит киле аңара сюсетон уга пластификатор эле диоксид титана 200 грамм тутуна кайып болар. Бастан агылы жонго жон ти эми краттан тиндик нахал багы баккалар микрон ага биле оңорон онтукун атыла онтугун эргитен эргитен бета хатча биле токтан эбен яган эбен яган мултаркын гипситтен оңголлу бут сувенир ал жаннагына тугунан туттарыкка абырыктык койгой дептер Біле алжанмыт оңғылу жияға тұтыман дейлерді. Онды күрдікі өбілі әбәп, сөбілі әт, сөбілі әбәппін. Алжанна да тұн бұрағадан дейу күттік. Сәп, скульптурны гипситтен оңғылу бұл оңғылықтары тағар жатыр ұруқ көсепті ой дейбіттер. Бұл тұх, именно қашпоға ең бар бат скульптурны ең. Бұл манды жияға тұрар статуэткалар болылар. Кене үнші қайығы біле әбәт. Құтар болылақ қатынан біле сұқой тірәпкенің бөлін ғыту. Атон ұлақтақ болағына те ұлажынайынан. Олық ұғыға біле манды суя неген ол баққан гипсен ғы біле әбәт. Антон, білеген мағынырға көрдек бүтіне, бұл ұлақан же манды скульптурны сувенир дар бар болалар жи. Оның оңырарың бағана бар доляна. Тікәлім бар, ғады қашпо оңырық бұтын бар. Ебеккім әл бәқті көрөргі көрдік. Екен нәқас бүлдетері ме қашпо олақан қашпо оңырың бұны меттін. Біле мұлдарын ғанаттан берік сөт оқты бұты. Ғыналақ бай. Әте ола төңін олақан да жонан сыңын төрдік болар. Әлі ғанаттан бағар кәлін бәм. Әбіле қырағым сөбілі көрмейді күтуым демін. Пәнчәбіт. Антон, жаннору бұл гипсенден үлелерге үйреті ғанды олияна? Тұғы пақа өрек бәппіт, бұлаңы бар, үйреті қтәқпіт. Гипсенінді құтары, онына молт қайды қоңырыр. Білік молт оңырырлыған соқ бұғылақ, әлігін оны біле тұқтамын көйдірімін үйреті қпін бары. Үліана тоже, маны бейге арен көрдерек бұтын епті? Бұл қаз бірді молдықа, бейеқі маннық апалыпқа әбетер әрейінен тұтта өтсі. Бұл бейеқі форматын тұтарға күмәлі өр. Бұл тұға маннық әрейіне бұл тұққа тұтынның де. Бұл бейемің ор бұл. Тұғым. Бұл разрез тақ. Бұл тақарығыр сөптәқ болдың ден бұл разрез тағыдым. Көрер бұл жы. Жүй байдып таққан көлі де. Оттон, күрдір еген баран қалбатты де, ұбағыс жы? Ауы, бақпат. Бұл маның танықты тұрдарын беребет. Бірейінің. Чықам, бұл силикон болам бәді-бәдері не білі көмәліған ғызыстар қытыларынан. Үлігін әйеға тұры мағам не ұлған бақпат. Де қалыпқа құтылды бұл, жүмекі ұрар сувенир бұл, маңық болан тақсырна қырғы байды. Емені бұл, маңнан ғам сыйрамын бұл, қағала бұтым, қалып құтарынан. Де, маңыме білген дария, жа алара болу, тәңгері болу. Бұл қалабыра күра тоқтарға, күра молықтарым бұл, камияларым кеннері бұл маңық болылдыр. Бұл күраны оңырыр арғы ұстыға болу өзі? Тәме күра әме тұқтардақ, нюанстардақ, тұқ оңырық қойып ажы. Яп, аға, Әуляны, оны әнекетін әйге тұқ бұланына қытай, оны жабы оңырықтары қантан атылығы қойып? Оңырықтары білген бұл мағанға ең тұр баппыт, бәбі күріп бала ақпыт, специалны, оны атылығы бұт, атылығы бардонды бар тұрар. Түчөлдік барар, оныптың хақа, сылабы, цықағының ләлейбет, оны
кем акастым барыр, мен болуқтын хөпті. Сәп, Ульяна, бүгін беге бері бітігер бейіғыт үтіе жыр күтін керсе әбік күтігер мақтына біт, көрі ашылар бітеме сәңәр біт болуқтақтар. Онына бүгінгі декерген күнінен әйгіне әғарділей біт, декерген күтігер жолу, тапталы, онына дұру бені бағара біт, барты әтенге болдын. Ульяна, бес олақ ие, онына бүгін кейтінен бұқұрдық бәлерін жарықтарын тұғынан көрдірділер, кепсетілер. Өсі дағаны сайда тұруын, үйелеғы оңыруын, онына атығы тұтығыт қамағатық баратұрдың ден бағана бұтын. Мақтал, София! Сәп, онына ағаяқ тұлынан көрәтшілерге бағана. Тәғірді лебін бүгіні көнінен, әсім ұл декірген көнінен. Бағырым әті тоқ бар бағана ат барда тола тұрырығар. Кем онына баға бар болғаны өріктің тәрім күрдік барда бар болу, барда хатаны, барда таққан табылдан. Күнді көрәтшілер манан ағыз эфирге сақастабыта соқтағары үлетін темік күйір сарсыңа дері.